Lähme. Naeramist leidsin. Materjalid, toetud. Aha. Koobalti jaoks ikka. Teed puidust auto või? Jah, teised metallist ja torra peal, muidu puidust. See oli, oota, kes see oli see multifilm, see Fred Flintstone või mis ta oli see? Sõitis väntadega auto või? Aga jah. Räägis, miks sa teed sedasi? Et saaks kere transportida ja kui fiibrit tegema hakkab meel, et tal oleks juba mõõdud paigas, et see kere muidu vajab laiali kappidi. Ja, kui saab otse ära remontida. Jah, et teeb küll, aga pärast sobi enam kere peale. Praegu on ära mõõdetud enam need diagonaalid ja asjad, et oleks õiges mõõdus kere. Et puidutööga muidu sina peal või? Soov. No nii. Jääb jalgu. See jääb vähe jalgu või? Jah. Sellepärast saigi siia tehtud seda liha rohkem. Ja. No nüüd võtad kuradi Sarossi kätte ja kuidas tükk on ilus on ja. See on mõeldud nüüd, et siia saab nagu 10 barri boosti ka panna, aga ilmselt see auto hakkab sõitma mingi 5-6 barriga. Paksus on mingi 4 milli. Jah. Tegi ju interkuuleri 3 milliga, et noh, loodame, et ta keevitused peavad ka. Vaata, kui pinda on palju, vaata siis noh. Läheb rohkem. Aga ilus asi. No jah, see plasmamann. Kas see purspaneel on ka olemas? Jah. See komplektis jah. Pirakas. Kaks meest korraga paneb. Kolmas ikka veel freesib. või teeb midagi muud, me ei tea, on ju. Kadul on. Väidetavalt freesib. Väidetavalt freesib, jah? Jah. Kas sul läheb? Sa paned nüüd kuivakartuli paaki, siis see lase on külge pandud. No jah, see ajutiselt tuleb näha, mis errorid tulevad, et... Juba tuli või? Siin juba VVT solenoidi või soleidi vaid selle õlituse poncho jaoks jääb vähe ruumi. Noh, see on lihtne teha vist ringi. Noh, peab vaatama, mis teha. Ja muus osas? Taga ka lõpus on? No siin taga tuleb ka teha ja kasutame 90, sest AN ise on nii suur see 90. See saab lühemaks äkki teha või? Läheb sinna vastu. Äkki saab lati lühemaks teha see 2 senti? Jaa, aga ei tahaks sükest ilusat annoteeritud asja lõigata. See on väga pirakas asi. Kuivkartulipaak, see sobib? See sobib jah. See on nüüd peenem on ju. AN-ide jaoks ruumi on, lati jaoks on ka ruumi siin. Ja ratta jaoks jääb ka ruumi, et kui siit tuleb siis peavool. Siin peab 2 kinnitust, üks kinnitus tuleb siia ülesse ja teine tuleb siia alla. Alla jah. Siit lõikab maha siis. No jah. Ja kus sul läheb? Läheks parem nagu gaas hakkab otsa saama. Uus gaas juba. Keevitus gaas jah? Ja see härra, kes meil gaasi toob, see kuskil preesib. Just. Kuskil preesib. Et siis saaks vähe tempokamist teha, et praegu saab nii-öelda ära punktida kõik asjad, et viimase gaasiga välja. Et kui tuleb gaas juurde, saab keevitada. Sul sama jama või? Mul on väga vaja keevitada jah. Täna on... Aga tõmbame kõne peale talle. Säästlik punktimine käib täna, et homme saab siis keevitada. See on väga tulnud ümber teha, ukse hoidja. Ahah. Äkki jahutab ka või? No loodame, võiks. Tagant ruumis õhuvõtuks on, on ju? Siin on ruumi küll. Rohkem on 370 setil. Rohkem, jah? Ilus, ilus. Ma tõmban nüüd vahepeal Tõnisele kõne peale, et mehed ootavad gaasi.
Tõnn is back. Tõnn, kuule, kui sa freesimas olid, siis me rääkisime, kuidas sa freesid näitamise ära freesisid. Laua peas, kõik on laiali. Anna? Jah. Aga siin mingid vidinad on siia ka pandud. Jah, see on pumba kinnitus on paigas. Reguleeritav pumba kinnitus. Seda vist nägid juba. Noh, kus ta on nüüd oma laua peal? Ma vaatan. Vaatame, kus. Toob ära. No tule siia. Tegid ise väikse prototüübi või? Jah. Kes ei tea, siis tegelikult on sarnane toode olemas Clearview, mis asi see on siis õlifiltrisüsteem on. Jah, see on selline asi, kus siis põhimõtteliselt klaasi taga sa näed, mis mootorisse läheb, milline õli ta kogub, eks ju, siia läheb filter, eks ju. Meie kasutame siis nagu teda rohkem nagu scavenge'i ehk siis tagasivoolu vahel, ehk siis, et kui midagi mootorist peab tulema, siis see kogutakse siin kokku ja pumbatakse nüüd läbi selle filtri, ehk siis, et ikkagi puhas õli läheb paaki ja läheb edasigi, et... Okei, see on siis kuivkarteri tagasivoolu pumbast või sellest otsast tuleb ta siis siia ja siit läheb tagasi paaki. Et see on ära filtreeritud, et see on siis, kas siis on 2 filtrit on saada 120 mikronit ja 60 mikronit, nii et põhimõtteliselt... Õlifilter läheb ikka vahele eraldi? Jaa, õlifilter läheb edasi, see on surve poole peal. Sest mul oli ta niimoodi tehtud, et oorõngad on siin klaasi all, on selle poldi all on oorõngas ja siis on ka siin siseringi peal. Et see nüüd tihendab selle ülemise osa ära oma vahel ja siis sandwich, nagu mis pooleks läheb, see on siis tihendatud selle sama filtri enda kummi osaga. Et ei ole üleliigseid tihendeid nagu liiga palju. Just. Ja tegelikult on ülihea. Sa ei pea nagu, ütleme nii, et sul on oht või kardad, et me oleme teinud siin esimesed testisõidud, et kas saaled on korras ja kas mootoriga kõik okei või eritub kuskilt mingit metalli, siis siit tegelikult teoorias me peaksime nägema nagu see ikkagi on esimene asi, mis mootorist välja tuleb ja siit läbi lähebki. Ja, kui siia metall tuleb, siis on juba vaja lahti hakata võtma. Seda küll, jah. Me sellest tundsin tegelikult jubedat puudust, vaata, kui me võidu sõitsime, siis iga kord oli vaja filter lahti, meil oli küll okei lahti käib filter, et me saime lahata ja vaadata päris lihtsalt ja tagasi panna, aga siin näeme... Siis on juba hilja, et see on ikkagi esimene asi, mis mootorist välja tuleb, et kui meil midagi juhtus, siis kõik olid pumbad, olid paagid, torustikud, kõik on metalli täis, aga see nüüd peaks vähemalt säilitama selle osa, et torustik ja paak ja need on nagu puhtad, et ainult see scavenge'i osa vajab nagu kõige suuremat läbipesu, sest noh, kui sul on ikkagi 60 mikronit ja sul saale vahe on 1/10, siis see tegelikult läheb sealt saale vahelt läbi. Kõik see peenpurug. Väga hea. Mis sa veel preesisid? Siia on igasugused otsaplaadi, frontplade'i, ehk siis meil tuleb siit vesi välja, läheb läbi plaadi siia taha ja siit tagant kaande. Siin oli pumbale adapterid ja siin tulid veel mõned asjad, mis siin on. Nini-nännjud asjad. Aga see oli suigi suurem töö, jah. Noh, siis ikka noh. Ma siis ootan huviga, kui asjad külge läheb, saab näidata teistele ka. Sisselaske kolle on ka nüüd paigas, tegelikult see on päris äge, aga me juba rääkisime siin, et siin on väiksed clearance'i probleemid mõnes kohas. Pisiasjad jälle. Need on pisiasjad, jah. Ei löö verest välja. Need on haamriga parandatavad. Kuvaldaga. Ja saab kõik asju teha isegi, et toome selle AN-i külje pealt välja ja paneme ise siia. No tegelikult siia tuleb kütuserõhu regulaator ja siis siit alt läheb otse paakiga. Just. Noh, vägev. Mees rääkis nagu rääkima peab. Õpib sinust, Kaspar. Kus sul Corvettiga läheb? Corvettiga? Või Corvettiga, see on Corvetti mootor, aga ütleme siis El Caminoga. LS-iga. No osad jupid tulid, üks nookur tuli vähem, kui oli vaja tulla. No, see ei ole hea. Aga noh, selles suhtes õnneks aeg on, et kaaned lähevad töösse, et klapid vahetakse välja, sest klapid läks ka kõveraks. Et alumise osa saan kokku panna ja siis jään ootama gaasi. Noh, midagi ikka. Ahoi! Mõtlesin panen Cobalti videole sellise maasika
ja kuna täna on Mallartil sünnipäev, ta saab meil peaaegu 35 juba. 34. No 34, no peaaegu 35 ja minul tuleb kohe sünnipäev natuke suurem number ja ka juubel, siis mõtlesime, et anname oma suurimatele fännidele väikesed kingitused. Ja Mallart räägib siis täpsemalt, mis tegema peab, et seda üldse saada. Meie Cobalti videod on väga popid ja kindlasti mingi share'ige, jagage ja like'iga neid, aga kohe räägib Mallart, mis siis tegema peab, et saada endale 50 eurot selle video avaldamise järel. 34. Nii, mu käes on 50 eurost kinkekaarti. Ülesanne on lihtne, esimesed kiiremad 5, kes tulevad meie juurde, teevad kas või maja ees või tulevad siia sisse, räägime juttu, pildi ja taggivad ennast ära ja jagavad seda sotsiaalmeedias. Siis esimesed 5 saavad 50 eurose kinkekaardi. Igaüks? Igaüks. Ja need, kes hiljem tulevad 6-7, siis neile enam kaarti jätku, aga neile pakume kohvi ja kommi. Pole hea. Nii et täna on pühapäev, video läks üles nüüd.